keempat akan menampilkan video tentang oksigenasi dan latihan pernapasan. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Ibu. Selamat pagi, apakah boleh masuk? Waalaikumsalam, iya boleh. Selamat pagi Ibu, Bapak. Perkenalkan, nama saya Rawat Hikmah yang bertugas dari shift pagi dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti. Bapak Data ya? Iya benar. Boleh lihat bilang identitasnya Bapak? Boleh Mbak. Oh benar. Mungkin Bapak Data apa yang dikeluhkan hari ini? Oh, rasa besar. Tapi ada yang ketahan di sini ya Bapak? Iya betul. Baik Ibu, Bapak di sini saya akan melakukan tindakan yaitu latihan batu efektif dan nafas dalam, bertujuan untuk mengurangi rasa Bapak dan supaya sikapnya bisa keluar. Apakah Bapak bersedia? Iya. Izin mempersiapkan alat dulu deh. Iya. Baik Bapak, di sini saya akan melakukan nafas dalam kepada Bapak ya. Apakah Bapak bersedia? Iya saya. Baik Bapak. Bapak posisinya apa? Seperti ini adanya apa? Biasa kayak. Oh baik Bapak. Mari saya bantu ya Bapak. Iya. Ini sih. Baik Bapak, nanti Bapak ikuti instruksi dari saya ya. Caranya dapat tarik nafas, ditahan 3 detik, nanti dihembuskan seperti orang bersiul gitu. Iya. Bisa dimulai nih? Bisa. Nah, baik yang pertama tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, seperti itu nggih Bapak. Iya. Nah, baik Bapak. Nah selanjutnya saya akan melakukan latihan batu efektif kepada Bapak. Bersedia Pak? Siap, saya bersedia. Ini sih nggih. Iya. Iya. Satu tangan di dada, satu tangan di abdomen, di perut Bapak. Caranya sama. Nanti Bapak tarik nafas, tahan 3 detik, nanti dihembuskan seperti orang bersiul gitu. Nanti tarik nafas yang ketiga, Bapak langsung keluarkan jahatnya ya, bentuknya ya yang keras ya. Baik Bapak, bisa dimulai ya. Baik. Ikutin saya ya. Tarik nafas. 2, 3,
that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down Ini dokter saya beside you, akan membersihkan kakinya dulu. when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Ini baik Bapak, tindakannya sudah selesai deh. Apa yang dirasain Bapak ya? Saya juga lega dengan tadinya itu saya terasa sesak dan juga tadinya di sini There's tuh ada not much to darah do cuma saya buat when all I tapi can sekarang udah gak ada. Mau is sedang ringan thinking deh. how you Nanti Bapak bisa melakukan latihan buat efektif dan nafas dalam kayak gini deh. Iya, Bisa ibunya deh. not in. Nah, seperti itu. Baik, kalau begitu saya izin ke ruang perawat dulu. Nanti ibu, kalau bapaknya butuh apa-apa, ibu bisa mencet tombol merah di samping situ deh. Iya. Kalau seperti itu, saya pamit dulu deh. That you're safe, Assalamualaikum. that I will see you soon.